Kagak nih gua tempat ini. Lu gua habis balasan. Iya. Lu kan begitu aja mah, lu kagak tahu tuh pengantin gua apa itu begitu. Buset, pengantin lu dikatain tuh. Lu kagak lihat. Bang, taknya pengantin lu, Bang. Dia pakai skincare apaan kayak gitu bedaknya. Bang, lu nyuruh kayak gitu ya? Udah, Bang, jangan banyak ngomong, gua sama pengantin gua udah pada usia, gua masuk dulu lah. Eh, tar dulu, Bang. Enak aja main masuk-masuk aja. Pak, lu tahu makan buah kenari jangan lu telan sama bijinya. Kalau emang abang sama rombongan udah dia datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu pengen tahu maksud dan tujuannya? Ya gua kudu tahu, Bang. Lah, emangnya lu kalau dikasih tahu sama tuan rumahnya? Nah, kalau mau udah tahu ngapain lu nanya sama lu? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, pastinya ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran yang Sarah yang ada di dalam, kagak bakalan Bang Rustam yang ganteng kayak antaran kemarin. Oh, jadi lantaran Neng Sarah nih abang datengin Bang Rustam kemari? Lantaran yang Sarah, masa lantaran nyai jauh dari kemari. Bang, gak salah abang mau lemari, tapi sayang gak ada kuncinya, Bang. Gak salah abang datengin Bang Rustam kemari, tapi sayang Neng Sarah gak ada punya, Bang. Jadi gua kemarin yang Sarah dari punya nih, Bang. Ini apa, Bang? Siapa yang punya, gua pengen tahu. Eh, ini, Bang, ini orangnya. Mana yang pengen lihat? Maju, mukanya buka. Ini dia punya, Bang. Iya. Bapaknya buang ludah. Emang kalau kata Bang Rustam, curug kuburan haji ini kuburan Islam nih, Bang Rustam yang hajiin. Dan kata tuh Sarah udah dari punya, tetap aja nih Bang Rustam yang bakal jadiin. Oh, jadi Bang Rustam tetap gak jadiin, Bang? Tetap cuma jadiin. Eh, Bang, kalau jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin, Bang. Daripada dia abang sama rombongan kagak kesampean, abang pilih mati apa ulungin? Mati sama ulungin. Iya. Kagak ada punya yang lain. Makanya gua aja dulu terlalu punya mati betapa banyak. Eh Bang, ini nyari berarti belinya barengan ini pada mesti ayam barengin. Bang, lebih baik ayam mati satu rombongan daripada dihajar mesti ayam ulungin. Jadi lu kagak mau ngulungin, Bang? Gua kagak mau ulungin. Jadi lu kagak nih tetepin masuk. Gua tuh kagak. Bang, ikan dulu mati tusuk dalam kali ke rumah sakit. Eh Bang, kalau gitu gua kagak ngizinin lu masuk sebelum ini dulu persyaratan. Oh, jadi kalau mau datang dari syarat udah ada syarat ini, Bang. Wah, ya kagak segampang itu, Bang, tuh beda syaratnya lah. Apaan, Bang, syaratnya gua pengen tahu. Lu pengen denger, Bang, apa syaratnya? Gua pengen denger. Eh Bang, ada kepiting cabut kerang, kerang mumet lubang batu. Eh Bang, pasang kuping lu biar terang, ada pintu lu di punya palang pintu. Oh, jadi kalau mau dapat dengan cara syaratnya harus berkali nih, Bang, palang pintu. Ya kalau lu mau masuk lu jalan dulu dong, palang pintu gua. Eh Bang, gua mau kepiting lubang batu, lu kudu cerita biar orang pada tahu. Eh Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta gua bejek bisa jadi tahu. Sakti amat lu, Bang, palang kereta dibejek jadi tahu. Lah, lu pada tahu gua 7 hari 7 malam di masjid tertua Banten. Lu ngapain, Bang? Lu di sana lu, Bang? Belajar? Bukan. Ngaji? Bukan. Sholat? Bukan. Gua dikunciin di kamar mandi. Buset, lu kagak ada marbot sono. Lu marbotnya mah no aja lah marbotnya. Eh Bang, kalau kayak gitu bintang sama naik gunung 1001, berapa banyak kalau punya jagoan bakal ayah hadepin satu persatu. Jadi lu bakal hadepin, Bang, satu Gua hadepin. Hadepin dulu, Bang, gua punya waktu itu, Bang. Mana keluarin? Ini juaranya. Iya, yang Gua pengen lihat. Ini jalannya sudah banyak orang yang mati di dalam proses. Lu begitu aja udah perang. Masih kecil lagi. Gua juga punya nih jawara. Tunjukin jawaban lu. Iya. Oh, ini dia, Bang, jawaban lu. Iya. Coba gua pengen tahu aja punya kemampuan. Jurus lu pada kemarin, jurusku yang paling keren. Keren lu. Buset, lu berantem bukan joget. Lu juga apa? Lah dia joget aja. Buset. Udah berantem dah. Lu tahu dari dulu. Udah tua juga. Berantem, Berantem sih. Kantongin dulu kita. Iya. Lu beraninya main kecil aku. Ya, jawara udah jatuh tuh satu, masih ada lagi kagak? Tenang, tenang, masih ada stok tuh, Bang. Makanya gue pengen lihat. Bang, maju bang, hadepin bang. Jadi menangan gua. Nih orangnya yang makan. Gua bang. Jadi lu. Iya. Badan krempeng lawan gua. Buset, kasih dia paham. Buset, sembarangan kalau ngomong. Eh bang, tadi pagi ngopi secangkir, kopinya hitam kan? Woi. Orang pantun. Kemari apa kemari? Salam dulu. Ayo itulah. Eh bang, pagi-pagi ngopi secangkir, kopinya hitam kayak sekali. Tenang, Ngerti. Buset, gue udah mau lari aja. Eh bang, kalau nyari lu kagak mau bikin hitam punya lu sunatin dua kali. Buset, sunatin dua kali. Ayo beli di mana? Abis punya dia bang, nggak bisa mau bertahan ntar. Depan jalan lurus di Rawe, udah kampung aja layang-layang. Eh bang, Dicekoyang begini. Bang, badan orang keren banget kagak ada yang di sini. Eh, tapi gua bukannya kurus. Terus apaan? Buset kurmian. Gak ada yang bener ya, Lara. Eh, bang, lu tahu ikan paus? Tahu. Eh, bang, ikan paus coklat layang dasar kurus banyak yang sayang. Jadi dibecek-becek karena membayar jauh pada makan kita. Dan lanjut berantem dulu. Jadi lu kurus-kurus tadi banyak yang sayang. Siapa yang sayang gua pengen tahu. Mana yang saya nggak mau? Siapa? Siapa gua pengen tahu? Siapa? Orang tua. Wih, ntar kepada bakal sendal nih. Iya lah. Wah, ada sendal. Buset, buset, buset. Berantem dulu, berantem dulu. Kagak buset gua. Tuh, 2000-an tuh. Yang kemarin 2000-an dulu. Ya ntar aja. Barangan lu. Pelanggaran. Pelanggaran itu. Bang, jangan kalau pakai gesper yang bener lah. Buset. Balesin, balesin. Benerin dulu dah bang, benerin. Malu ntar. Wah, kali ya. Ngomong dulu. Kali gua. Lu belum pergi kagak berasa. Iya, ntar dulu. Sempet-sempetnya mau dibacok ada. Lu mau dibacok? Kan udah dibayar bang. Sudah. 2000 ntar aja. Ya lanjut bang. Buset. Wah, doang. Banyak dia. Emang kurang apa bayaran? Gimana bang? Jangan lu udah jatuh itu. Kamu lebih jauh lagi. Masih ada nih bang. Tadi ada. Belakangnya tepuk. Kuping lu keren banget bidikannya. Iya. Ini ngapain maju botol teh kunyuk? Teh kuncup. Lu dari tadi duit. Lagi di mabuk. Jadi lu lawan gua. Lu yang ngalang-ngalangin gua. Minggir. Kalau gua kata minggir, minggir. Gua nggak bisa lah. Minggir. Nggak bisa lah. Lu kagak takut. Kagak takut. Kagak takut. Kagak takut kalau malu jadi janda. Ya udah kasih gua aja. Lu kagak yakin. Benar. Tuh duit tuh. Ah, gimana sih? Makanya kagak iya sama duit. Jadi lu yang ngalang-ngalangin Bang Dusta buat duduk di persalinan. Pelaminan persalinan. Bayaran gocap, Jay. Tabokan merah begitu. Lu DP aja. Udah, lu. Oh, DP. Jadi yang Bang Roni. Jadi lu yang ngalang-ngalangin. Ya iyalah, minggir kalau gua kata minggir. Lu kagak ada takut-takutnya sama gua. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawe, jangan lupa mampir ke rumah si Hengki. Baju celana lu gua pikir udah jaware, tapi tampang lu kayak Hello Kitty. Hello Kitty. Lu kagak terhina dikatain Hello Kitty. Sakit, tampang masa kagak sakit. Balas bang, kontennya bang. Udah kagak iya kayaknya. Udah ada waktu balas. Duit mulu. Kayak kelor banci bang. Ambil, ambil. Banget dia. Anak sultan. Bang, kalau kata Bang Rustam naik kereta jurusan Tangerang sisi penderik berkawan-kawan. Ini cerita jalan perang mati penderik Bang Rustam bakalan jelawan. Mau mati? Lawan bang. Bayar lu. Bayar pengantin disuruh lawan. Beneran jadinya. Jadi kalau begitu, bang kok kame-ame belalang kupu-kupu teprok rame-rame jawara pengen jadi. Lu kenapa? Buset, kenapa kita apanya? Buset, buset, buset. Jangan kasih masuk bang. Buat mulut balik gitu. Bang, bang, bang. Kasian bang, banyak janda. Maunya udah lu. Barang bener kalau ngomong. Kasian dia. Bontot ini. Apa? Darah. Lu kalau berani jangan dia doang bang, lawan juga dua orang nih. Jadi 2 lawan 1. Iya. Jamani nggak? Lawan. Ini. Lawan. Bang, majuin lagi. Kan dibayar kita. Keroyokan. Kerok-kerokan. Wah, nggak jadi masuk ini mah. Udah. Ini selingkuh. Gimana tuh jawara lu udah pada jatuh tuh? Apa belum rombongan udah belum masuk? Apa masih ada Sabar, satu lagi nih? Kan lu tahu makan buah cerme jangan diasinin, makan nasi dalam kandang kude. Jorok amat tuh orang. Yang pertama emang udah dipenuhin, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Jadi masih ada syarat yang kedua. Masih ada. Buset, banyak amat, Bang, syaratnya, gua kayak mau gak ada BPKB motor. Udah, lu dengerin deh syarat yang kedua ya, Bang. Sebutin dah. Eh Bang, tukang sekuteng dagangnya malam, jalannya muter lewat Pasar Keranji. Saya minta Abang jangan cuma jago berantem, tapi saya pengen denger Abang bisa ngaji. Eh Bang, tuh bukutan jadinya uli, ulinya juga kudu ditambahin. Bang, bertahun-tahun nih Bang Rustam belajar ngaji, surat yang Abang minta Bang Rustam bawain. Ini kan nih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم. Gimana nih, Bang? Syarat pertama udah Bang lihat, syarat kedua juga Abang dengar. Apa emang Rustam udah boleh masuk, apa masih ada syaratnya lagi nih, Bang? Cukup, cukup, Bang. Soal berantem Abang jago, soal ngaji emang bisa. Saya cuma bisa bilang buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya aku tolong petikin. Saya bangga bukan sembarang mangga, mantu yang begini nih yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat Abang beserta rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.